Emprezáriu timoroan hasoru malu Prezidente CCTLI hodi buka solusaun ba sasán folin sa'e iha merkadu. Sorumutu ne'e ho objetivu hodi hato'o preokupasaun sira ne'ebé antes ne'e importadór sira hasoru, ligadu ho folin sasán ne'ebé sa'e iha merkadu, no hatene klaru lei ba taxa ne'e ladún klaru ba emprezáriu. Ami atu follow up de'it reuniaun ne'e iha ona rezultadu ruma ka lae, i ohin importadores sira, sira na'in barak mak ne'e, para atu mai hasoru ita-nia prezidente, hodi hato'o diretamente saida de'it maka agora daudaun sira hasoru hela iha terrenu, kona-ba pajet ne'ebé agora sai maka'as. Liuliu hanesan masi mineral, ita-nia minuman rinke, Coca-Cola, Sprite, Fanta sira-ne'e, masi mineral, sai hanesan kilo ida, dolar ida, kilo ida, ba excise tax. I bebidas, minuman rinke, Coca-Cola, Sprite, Fanta sira-ne'e ne'e, sai litru ida 3 dolar. I no mós ho ita-nia lei ne'ebé agora daudaun implementa, vigor tiha ona ne'e, ne'ebé vigor tiha ne'e seidauk, ami seidauk klaru didi'ak. Juice, abakás juice sira-ne'e, hanesan country juice sira-ne'e ne'e, Delo sira-ne'e ne'e, sira-ne'e konta iha laran ka, nia lei ne'ebá ne'e, natoon ko'alia ne'e buat seluk ida. Ne'e mak ida-ne'e ami mai ohin reuniaun atu tuur hamutuk para buka informasaun para tenke hatene didi'ak, klaru didi'ak, lei ne'e iha ne'ebá ne'e lei implementa ne'e dehan hanusá para ami bele halo tuir. Governu aplika lei taxa seletivu hanesan bebidas açucaradas alcoólica, tanba prejudika ba saúde no kauza moras raan midar. Operadór ekonomia sira ne'ebé inventa sasán folin sei multa mínimu dolar 1000 to'o dolar 10.000, no sei hetan pena tinan 3, tanba kontra Dekretu-Lei númeru 23/2009, artigu 13, alínea A, kona-ba presu justu. Ekipa kobertura, GMN.